Manyathi baba. Ngomayo. Freestyle. Me. Thatha la. Ay. Hero baba. Freestyle. Ngene ngokukhula nguphakafana keqa amakhula ngavula ngavala ngatshakadula bonke bagcwala qeda kahleni bonke banyanya woke amanika ngiphihlisa amakhanda nxanye ama-chicks akhiqiza amaqanda. Anginandaba ukuthi winu hlala ngingedwa, angina-crew ngidlela ithini lekhulu ne-under yo blue. Danger Zone Production. Yeah, it's DB. Nasif. This is a really Ngiyawuthanda sangazami. Nami ngiyazi. Ukhona emaphupheni yami. Kunjalo nje. Okay, amuphuma phela. Kanjani? Ngoba phela Kanjani? usangifuni. Never. Uthando lami uphisa. Awuyazini ke bafethu, le ngane nayiqhamuka la siyenzela u-one, yabo. If ayinkomi sayihlukanisa, niyabo, sithatha kwasala, yabo. Yeah. Yazi ngifana solution la ntwana babo lengane vele i-ratio, yabo. One time bafethu. Vele mntaka, mcela uzavalwa nje mayiqhamuka la, saqale sikhulume naye simbone ukuthi uthini, angithi besavale bacinelwe phasi uma ukuthi unenkinga lento sobe siyikhuluma nayo. Sure, mcela ngithi mntanami, lo mntana uzaqhamuka lapho. Hayi, mayiqhamuka ke vele ngithi machita siyamvala, sikhulumani naye uma ukuthi uyala-ke bese singena entweni yethu, angithi sure simenze into esisamenza yona esikhulume ngayo. Eyi bafethu, sesihambile nesikhathi ethu ngisibuka. Eish, sesihambile. Isikole asiphumi bafethu, enalabo thisha lapha. Cha mfethu, nami ngawo ngakhetha ukuphuma esikolweni, benza kancane labantu lapha esikile. Hey bafethu, nisho kanje. Ah bafethu, nayi lengane bafethu. Ah bephi? Oh baby, ngisakuthanda. Nayi bafethu, imile lapha. Ayiyona leya yomuhle man. Nami ngiyazi. Ukhona. Abafethu, ishile kusana meqala edlula la lengane umdeqe uzoyivala, nabo. Bese mayigoloza thina siyayi-rape, nabo. Mfethu, sishona phezu kwayo, nabo. Uthando lami uphisa ngalo. Uthando lami uphisa ngalo. Uthando lami uphisa ngalo. Ekusebuhle mfethu, wemalapho mfethu, uzongiqoma namhlanje, yabo. Hayi wena, uzongishayisa ngomama, ngizofika late ekhaya. Hayi buhle, anginandaba noma wakho mina mfethu, ngifuna wena nje kuphela. Ayisuke endleleni yami, uyangilibazisa. Hayi. Hey wena, uzwa kahle khona umthetho. Soyeka notshwala ke sifake esontweni, lalela kahle, ngi-serious, bheke emahlweni, ngeke ngisashaya sweetheart, funa ube happy, eish, hayibo, funa ube happy. Ngisakuthanda baby, ngisakuthanda, ngisakuthanda baby, ngisakuthanda, ngisakuthanda baby, ngisakuthanda, ngisakuthanda baby, ngisakuthanda. Yo, Shahida drives me crazy. Like this chick, man, she is out of this world. She's something else. Yeah. Yeah, first day in born, I was like, this girl is so beautiful. This is the one for me. This is the one I need. I mean it. I was like, damn. Ngizongena kanjani lo mshana ngizomqala kanjani? Yeah, I fell in love indeed. She's messing with my feelings. I mean it. She's nothing I've seen before. She's the best of them all. Bafethu, sengicabanga 2 years wonke. Yazi ngijwayela ngami. Umshana lo ngibengathi uthandela nodilizo mfethu lona ngathi usadiyalele. Hayi bafethu, nisho udiliza lolo loshonela ezasi manje. Beka kaqashwe ehlikile manje la esitolo, uzabuya manje, sisamqaphani la ezasi. Siyangena mfethu, siyangena mfethu. Thatha kwasani. Fakeleni. Ngeke udiliza uphila nomshana lo. Hayi ngeke bafethu. Hayi. Badodilisa lo shoti lo begqoke isiphahla beshona la Uyeke loyo. Ubamba kanjani? Hayi, asangeni bafethu, asangeni. Kade ngizula, ngijula, ngibuza, ngifuna, ngibuka, ngifuna, ngithi ngithanda, ah, othembekile, onempatho, ngihambile, ngibuyile, nginambatha, ngihlulekile, ngitho nangu ngizongithanda, ubambo lami olukhethekile, laba engibatholile bangothathekile, buka bangethile bese ngihlulekile. Ngiyabonga umdali ukuthi ungigcinile, ah, awujengemali futhi ungiholile. Shahide, ngikutholile, nhliziyo ithokozile, sathane uphoxekile, labangizondayo sebephoxekile, noYesu sevukile. Shahid uthembekile. You like it sweet, I've never seen a part of me and Intoni uthando? Intoni uthando xa kunjena? Intoni uthando xa ndiba noncumo? Intoni uthando xa kunyakaza intaba? Intoni uthando xa kutshafa neentshaba? Imincili bengumtshana ethunga kudlala injabulo, ndibhiyoze nasensizini, ndileqa uncumo, kudansa inhliziyo, ndibona amazulu evuleka, kutshafe nezitha xa oluthando lundiculela, ndibhonge nasemahlathini amnyamakazi xa nditsalwa luthando luhlekazi, kuhlibuka amahlwili ahlephuka mhlabe, ndihlinze omhlekazi, ndihluthuke napha kwelahlathela, ndihlaba intliziyo kwamhlaba mhlathi, ndihlukumeza ndahliniyo, kodwa namhla ndibhiyoze nabo bandihlekayo, ndisazodida izitha ngalothando endilifumaneyo, ndisazobhabhela amazulu, ndigxumagxuma emafini, ndibaxelele ukuba nakukho kudlula uthando. Injabulo izalwa luthando, imincili izalwa luthando, kwaye nesizwe sakhiwa luthando. Xa kukho uthando ndibona ubomi baphakade, xa kukho uthando ndibona ukutya komphefumlo, ikhaya likhaya ngothando, isizwe sanda ngothando. Xa ndiphethe uthando kule sandlana, inyama nomphefumlo ziyabambana, ndibhoboza imifula nemifundlana. Ndikufumene kwaye nguwo othandwa intliziyo yam, ndikufumene kwaye nguwo ojabulisa imizwa yam. Kakuselile uthando xa kukhaliswana, kakuselile uthando xa kuliswana, nitshakaduliso kwamathole nishayana, nhliziyo ziyalila zifuna ukubambana, amehlo xa igcwele izinyembezi, injabulo iyadana, uThixo nezinyanya ziyadana. Hayini ma-Afrika, kuhle xa nithandana. Yintoni nale othandweni nimane ukuphambana? Naxa bukho ubunzima abukho ngadluliyo, naxa bukho ubunzima abukho ngadluliyo.